Pergantian musim itu hal yang biasa dan setiap tahun pasti ada. Yang nggak biasa itu kalau kalian batuk-batuk dibiarin, itu yang nggak biasa. Makanya teman-teman, kalau ada batuk-batuk, coba deh teman-teman minumnya susu kambing Etavit. Ini susu kambing yang berkualitas, susunya premium. Ada tambahan herbalnya untuk membantu menjaga kesehatan kita. Jadi pergantian musim nggak masalah. Yang penting teman-teman minumnya susu kambing Etavit. Cek di keranjang kiri bawah sini, selagi ada promonya, beli bendelingan makin hemat. Yuk, check out sekarang juga dan kita tunggu orderannya.